Parleo co mi. Evidentemente semo noantri do da soi, quindi sì. Bondì. Xeo qua anca lu co a notaia? Cioè, lu pol vederme? Diria proprio de sì. Ah, Maria Vergine! Eo xe qua co a notaia, xe rivà co a notaia? No, no so qua co a notaia, sinceramente. Ah, deso go capìo, go capìo, go capìo. Lu xe un atore. Ma xe a roba pì distante da a me vita che poso asicurare, fare l'atore. Mi saria un Falegname. No go mai ciapà un marteo e un ciodo in vita mia, che lo poso asicurare. Un fantin? No, no. Un factotum. Uno che fa... So un fantasma! So un fantasma.